Chinlung Today thain petu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl nan kut kan lo kai. Tuini khalah dothlengnak tuahtu pawl in Mandalay khuapi an la pei maw timi kan ngaitlang sal ding. Cumi hlanah kan channel hi subscribe, like le share nak thawn in rak bawm cio dingah kan lo sawm. Ralhrang dokal in dothlengnak tuahtu pawl cu Mandalay ramṭhen saklam pawl an lak hnu thlanglam panin ralhmai an nor vivo ih Myanmar rampi ih khuapi tum bik pahnihnak Mandalay khuapi cu dothlengnak tuahtu pawl ih hmuitin bikmi khuapi ah a cang. Amyotha Nyinyuye Asoya NUG kut hnuai ih um Pyithu Kakweye Tat PDF pawl in Mandalay khuapi cu an kulh thluh ih khuapi sungah an lut ih a kiangkap ih ralhrang camp pawl khal an do rero. Mandalay ih siangpahrang inn hlunpi sung ih um Alepaing Tainset Thana Choh Lapakha cu drone le missile pawl thawn an do. Mandalay khuapi an la thlang ding tiih thu a than ciamco ve tein ralhrang pawl cun ralkhamnak pawl hngetkhoh zetin an tuah bet vivo. Mandalay khuapi an lak thei asile dothlengnak tuahtu pawl hrangah thatho za zet a si vekin ralhrang uknakpi derdaiter theinak hrangih a thupi zetmi khal a si. Myanmar rampi ih a tum bik pahnihnak khuapi a simi Mandalay khuapi cu rampi hmun lai ih operation pawl hrang le Upper Myanmar lam ih um ralhrang pawl hrang khal ih hmun thupi zet pakhat a si. Asinain ralhrang khuapi Pyin Oo Lwin cu an la hmaisa ding a si, tiin ral thuhla lam hliakhlaitu pawl in an sim. Cumi khuapi cu Mandalay khuapi ihsin kilometer 74, peng 45 lenglo hla ih um a si ih ralhrang phunsang tlawng le training nak pawl tampi umnak khuapi khal a si. Pyin Oo Lwin cu Mandalay khuapi hnakin a umnak hmun a sang deuh. Curuangah Pyin Oo Lwin an la hmaisa lo asile dothlengnak tuahtu pawl hrangah harsatnak an tong thei, tiin dothlengnak tuahtu pawl ralhmai an nor rero dan hliakhlaitu pakhat in a sim. Ralhrang pawl hrangah Pyin Oo Lwin ihsin Mandalay ah zin a phunphun in ralhrang thazaang an zemdor aw thei, tiin cupa cun a sim fiang. Pyin Oo Lwin khuapi cu tlangpar hriamkai ṭangkhawm unau pawl ih kilhim zomi Lashio khuapi telin khuapi 25 pawl umnak Shan ramkulh saklam ramri ih um a si. A liamcia thlakhat hrawngah Ta'ang Amyotha Lutmyaukye Tatmadaw TNLA le Mandalay Pyithu Kakweye Tat Mandalay PDF telin an dothlengnak tuahtu pawlkom dang pawl thawn Pyin Oo Lwin khuapi ihsin nazi 1 le khuailawng feh ih thlennak hmun a simi Naungcho le Kyaukme cu an rak la zo. Cuih thil thleng ruangah Pyin Oo Lwin ih um ralhrang sungkua pawl telin khuasung mipi tawkfang khal khuapi suahsan in an tlan thluh. TNLA pawl in Naungcho, Yasauk zinpi lawng si loin Pyin Oo Lwin nisuahnak lam Taungkham khua ih ralhrang camp pahnih khal an la zo. Dothlengnak tuahtu in Pyin Oo Lwin an lak thei asile Mandalay cu olten an la thei ding a si. Asinain Mandalay ih Alepaing Tainset Thana Choh lak theinak ding hrangah dothlengnak tuahtu pawl cu saklam ih um hmun thupi tuk pakhat telin ralhrang hmun pawl lak a ṭul, tiin ralbawi hlun Zin Yaw in a sim. Curuangah ralhrang pawl cu Mandalay ih siangpahrang inn hlun sung le hmun dang ih kilhim awknak hrang thazaang an pek sinsin. Dothlengnak tuahtu pawl in Alepaing Tainset Thana Choh cu tlawngkai ni hnih ni zinglam ah 107 MM hriamhreipi thawn an kap ciamco. An kap suakmi sung ihsin voihnih cu an hmuitinmi a ngah ih ralhrang lam thi le hriamhma ngah an tam zet. Mandalay PDF le ṭangkhawm dothlengnak tuahtu pawl cu Mandalay saklam ih um tlunlam vanzam kilhimnak hmun le nisuahnak lam kap ih um ralhrang camp telin a mal bik ralhrang camp 35 an la zo. Cule PDF pawl cu Mandalay thlanglam peng ṭhen pali ihsin Myingyan peng Special Operation tiih kawhmi hnihnai operation an tuah rero. Asinain Mandalay khuapi la thei ding cun PDF pawl in tlangpar hriamkai pawl kum tampi sung ralhrang an donak ih an tontehmi tampi an hman a ṭul, tiin ralbawi hlun Zin Yaw in a sim. Ralhrang pawl ih hriamhrei sersuahnak cetzungpi pawl le U Kyaw Hein timi thu kan ngaitlang sal ding. Myanmar ralhrang pawl hrangah hriamhrei tuahnak lamah nasa tak ih bawm rerotu Mandalay khuami pakhat a um. Asinain amah cu mipi in an thei mal zet. Myanmar ram milian pawl in cupa cu Kala Kyaw Hein tiin an ko ṭheu. U Kyaw Hein cu Mandalay ih um Hindu pakhat a si. Rampi remdaihnak hrang tawlreltu pawlkom Nawata cozah san lai ah Kakweye Wungyi Thana hnuai ih um raldonak hriamhrei pawl tuahnak cetzungpi pawl cu U Kyaw Hein le U Rein Hu in a hleice in ṭuanvo an la. A hleice in China ram ihsi leimi hriamhrei cetzung pawl saktu a si, tiin cuih cetzung pawl saknak ih tel pawl in an sim. Mandalay cu U Kyaw Hein hrangah a sulphumnak a si ih, Nawata acozah san lai ah ralkap kilhimawknak hriamhrei sersuaktu officer pi le Kakuei Wunji Ṭhana ih Wunji sang ṭuanvo latu Buchohci sang Tengṭhi thawn nel aw zet khal an si. Nawata acozah san ah Buchohci sang Tengṭhi cu ralkap hriamhrei sersuaknak ih officer bawi bik a si hnu, kilhimawknak hriamhrei cet zung Kapasa pawl saknak khalah ralkap engineer pawl an hmang nawn lo. Buchohci sang Tengṭhi cu Buchohmuji Tan Shwe thawn nel aw zettu khal a si. Buchohmuji Tan Shwe i that lai hman ih ṭhang ngam cin a si. Curuangah Buchohci sang Tengṭhi cu Silenep tisi ṭho lo ih Hnyuncai ih hmu a si hnuah amah thawn nel awmi a rualpi pawl cu Kapasa cet zung pawl sak dingin ṭuanvo a pe. Buchohci sang Tengṭhi in ralhrang hriamhrei pawl sersuaknak cet zung pawl sak dingin U Caw Heng cu ṭuanvo a pek ruangah U Caw Heng le U Rian Hu cu Kapasa cet zung pawl sak dingin Asia Metal Company, AMC pi khal an din. Cule Nawata acozah san ah ralhrang hriamhrei sersuaknak cet zung pawl cu cui company in an sak. A hleice in China ram ihsin an leimi cet zung le saklam Korea ram ih ṭuanmi cet zung pawl tiang AMC company in ṭuanvo an la. Kapasa cet zung pawl saknak hrangah budget cu bikhiah um loin mai duhzat dil theih a si ruangah U Caw Heng le U Rian Hu cu a sunsun a zanzan in an lian cih ve. Myanmar ram sungah zohman ih theih hrih lomi crony ah an cang. Asinain 1996 kum ah AMC company cu saklam Korea thawn pehzom awknak an neih ruangah American acozah in an sumdawnnak lam an kharsak dah. Cule U Caw Heng in Chiang Heng Company, CHC, cu thlengin a din. U Rian Hu khal Modama Trading Company tiin hmin thlengin an din sal. Chiang Heng Sehmu le Hmuh Company Limited, Chiang Heng Company, Chiang Heng Sauloyi Company le Chiang Heng Siwa Wunsang Hmuh Company pawl ih director cazin sungah director dinhmun in U Caw Heng le Daw Mya Dayu khal an tel. Daw Mya Dayu cu U Caw Heng ih nupi a si. Cuhleiah U Caw Heng cu electric thawn pehpar awmi hnaṭuan tampi khal a ṭuan. Daw Mya Dayu cu Myanmar naingan amyotami suansang shemya a teng khalah leader pakhat in a tel. Chiang Heng Company cu Nawata acozah san lai lawngah si loin Pyidaungsu Ciangkhangye nih Phunphiuye asoya USDP san le Min Aung Hlaing san khalah ralhrang pawl thawn remcang zet ih hnaṭuan an si. U Thein Sein acozah san a cem zik zawngah Mandalay ramṭhen Chiamya Tasi peng Myotit pahnihnak veng ih um Sipin ih neihmi leiram ika 11 lenglo cu Chiang Heng Company hnenah duhvek ih ṭuan theinak thu an pe. Yangon ramṭhen highway kiang Kamboza hmai ih innsawng tampi building khal CHC company pawl ih neihmi building a si. Ralhrang hriamhrei sersuaknak pi saknak le cui cet zung pawl hrangih thil ṭulmi pawl kuat thei dingih ṭuanvo pekmi company ṭhenkhat cu Min Aung Hlaing ralhrang bawi bik a si hnuah remcan lonak tete a suak. A hleice in ralhrang hriamhrei sersuaknak ah officer Buchohci Sang Tengṭhi le Min Aung Hlaing cu kum 2017 hnu in remawk lonak an nei. Buchohmuji Min Aung Hlaing in Kakuei ih pyasi ṭholohmu ṭaphueh kaka ṭhoh ayashi ṭhoh Buchohci Sang Tengṭhi cu a sinak ihsin a colhter. U Caw Heng cu Buchohci Sang Tengṭhi hnaṭuan cawl zo hman sehla atu ih ralhrang bawi thawn an rem aw zet. Kum 2015 Min Aung Hlaing in Sagaing ramṭhen sung ih um Taiyinta Lunge Phunphiuyi University le College ah computer thilri pawl a hlu lai ah ralhrang innsang pawl thawn Kamboza Company Limited, Max Family, Two Foundation Family, Chiang Heng Company Limited Family, IGE Family, Jewellery Lucky Production Company Limited Family, Gateways Group of Companies Family, Asia World Company Limited Family pawl khal an tel ve. Kum 2018 Min Aung Hlaing in Yangon sizung ah ṭulsammi pawl a hlu lai khalah U Aung Myo Heng Authentic Company Limited, U Hla Myo ih Aung Myin Tu Company, U Caw Heng ih Chiang Heng Company pawl khal in an hlu ve. Rampi thuneihnak ralhrang pawl in an lak hnu kum 2021 August ni 19 ni ah Mandalay ramṭhenpi acozah hnenah COVID-19 kilhimawknak hrang paisa an hlunak ah U Caw Heng le Daw Mya Dayu Chiang Heng Company in cet ting 500, U Myo Htwe Family in cet ting 200 an hlu. Buchohmuji Min Aung Hlaing san lai ah ralhrang thawn pehpar awmi thilri hlunak ah Chiang Heng Company cu Myanmar rampi ih top crony pi pawl ih neihmi company pawl thawn bangran tein an hlumi pawl kan zoh tikah Chiang Heng Company cu ralhrang pawl thawn pehzom awknak an neih ṭhatzia hmuh a si. Ralhrang in thuneihnak an lak hnuah U Caw Heng cu ralhrang pawl ih fale thawn sumdawnnak nasa takin an ṭuan tlang a si, tiin sumdawng ṭhenkhat in an rel. Pyin Oo Lwin ih hmunram ṭhenkhat khal ralhrang bawi pawl ih fale thawn ṭuantlang theinak thu an nei a si an ti. Cuhleiah U Caw Hein cu ralhrang thlingthlatu ṭhauhlai ih Sayapha ih ralbawi pawl thawn khal pehtlaih awknak ṭha zet an nei. Ralhrang pawl in rampi thuneihnak an lak hnuah Chiang Hein Company cu ralhrang pawl ih hriamhrei sersuahnak hnaṭuan pawl thawn pehpar aw in ṭuan peh vivo thei, mipi ih theihmal zetmi company pakhat a si. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Hmailam khalah kan channel rak cuan in tha in pe cio dingin kan lo sawm.